Ai cọ mà kem mi đaư cọ. Cơn cọ mà nè, mà cơn nong nè. Mưng bẻo nong nè ꞌquá, ꞌva dú lỏ kem mi ꞌcọ ꞌchí ꞌhọt nong nè. Ôi, té cọ. Ôi, chào ai nè. Hảo ơi, sướng cái này. Nong ꞌnị nả. Hảo khăn nả ai nả. Chả hảư ꞌpo căn nẳng Facebook chắc kỉ pi pha ꞌmá khay hính ꞌpo căn khay ꞌva. ꞌMen nong ꞌcọ khăn ꞌnhính đi ꞌnọ. Bye bye đi, ai hên nẳng cuông điện hả ꞌnhá ꞌnưng lỏ hên nong ꞌnọ, hả ngoài té hả ꞌnhá ꞌnưng. Té, ai chả hảư lỏ thỏ ꞌmá điện thoại ꞌmá chắc kỉ ꞌcọ đa chắng hảư ꞌmá ꞌpo nong. ꞌCọ ai nhắn tin hả nong té ꞌmá, nong hăng chuẩn bị té. Nong chuẩn bị đa ꞌquá. Mết ꞌcọ nả ai nả, ꞌva hảư tô khon ꞌmí ꞌchớ nong ꞌnhá ép pay tô ai pay hăng téng lô lạc ꞌmá mết ꞌcọ nả. ꞌMen phủ chăn ꞌnhính ꞌnọ, lé nẳng cuông mạng ꞌcọ hả pé điêu, lé ꞌnọ mạng ꞌcọ pé điêu ꞌnê. Bye bye, ai ꞌnhá siết nong. ꞌCọ đảy ai hại té hại ꞌva, báu chắc ai êm tô săng ꞌmá kin chắng hảư hại ꞌnê. Bye bye. Ai ꞌcọ hả, pay ꞌnhá khen hên ai ngoài lời, ꞌnhá khen chăn dai sứa, nong hên nẳng cuông Facebook ꞌmá. Bye bye ꞌnê, ꞌnhá ꞌva ꞌsịn ꞌnị, ai đảy dọn ꞌquám sốp ꞌquám pán ꞌnọ khen ai ꞌnọ, té nả. Bye bye đi. Cơn ꞌnọ. Ai đup ꞌcọ đảy ꞌmá đi, cơn. Ai hả? Ai dú ꞌcọ ꞌmướng Muổi ꞌmá đê. Nong dú ꞌcọ đê. Nong ꞌcọ dú ꞌcọ Quỳnh Nhai. Nong dú Quỳnh Nhai, ꞌquá cơn ăn ꞌmự ꞌvạu hả ai, nong ꞌvạu ꞌnéo ꞌnưng ꞌmá khay ꞌvạu, chắng hả ꞌvạu tên chính xác ꞌcọ chăn ꞌquá ꞌmá ꞌpo căn đê nả. ꞌCọ nong dú Quỳnh Nhai hả ꞌmá nong dú Chiang Khai ꞌsịn ꞌnị, ꞌmự nong ꞌcọ ꞌva dú Chiang Khai ꞌsịn đa nong báu ꞌvạu Quỳnh Nhai hả ai, ai báu ꞌhụ ꞌquá. ꞌMen ꞌnọ. Cơn ai ꞌva dú Thổ Mon ꞌsịn ꞌnị, ꞌchí ꞌva hảư dú ꞌmướng Muổi, cơn nong ꞌcọ báu ꞌhụ, cơn ꞌmướng Muổi kéng Thổ Mon ăn điêu căn hả? Ăn ꞌmướng Muổi ꞌcọ ꞌmướng Muổi lỏ, hả ꞌmá ꞌmắn dú chăm căn. ꞌCọ ai ꞌcọ ꞌnhá bẻo nong đê, điêu nong ꞌcọ ꞌchí hả pay tham hả đê. ꞌMá tham hả ai ꞌnớ. Cơn ai bẻo nong ꞌsứ đê ꞌcọ điêu nong pay tham hả. ꞌNe ꞌnê, ai báu bẻo nong ꞌnê. Ai ꞌva té té. Báu ꞌmen nong ꞌcốn chăn ꞌnưng ꞌnọ, sả lai. Cơn ai cơn nong hên nẳng đài nẳng đĩa, nẳng ăn mạng nẳng Facebook sáu ăn ư ti vi hên khắp khửn ư ti vi cơn pé sướng ai nả, chưa báu chưa. Cả ai lỏ. Cơn nong ngắm ꞌva hê ꞌcốn ứn hên nong hao ủ hao tô hên. Cơn ꞌchí é hua nong hên ꞌcọ nong ꞌchí báu ꞌchư hua ủ hua tô em ꞌmá ꞌchư tưa ꞌva ꞌnê. Ai ꞌcọ lỏ lé hên nong khay chắng ꞌmá ꞌpo nong ꞌva. Cơn ai chang khắp chang ꞌvạy hên, cơn khay ꞌvạy nả nong phăng kỉ khót é hên. ꞌChí pên sướng rồi đê. Cơn ai ꞌva song sam khon nả. Nong dú ꞌcọ căm năm ꞌma đa ꞌmá đê. Nong dú ꞌcọ pha năm té đa ꞌmá đê, dú ꞌcọ ké năm muối đa ꞌmá đê. Dú ꞌcọ huối năm ꞌnọi ta bó đin sai đa ꞌmá đê. Chu phả đê chắng hê lông lu. Nảu chu phả đê chắng hê lông ꞌmá. ꞌMá táng bản ꞌcọ ꞌmá sửa đường ꞌnớ ꞌquá ꞌnọng ꞌquá, ꞌmá táng phường, táng ꞌmướng ꞌcọ ꞌmá sửa la. ꞌMá póng lả, ai ꞌhại ꞌnhá hú khuôn ꞌcứn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Lăng sa ꞌva sai khắp té ꞌnị nả, chang khắp chang ꞌvạy té, cơn khay ai ꞌva ꞌsịn ꞌnọng ꞌchí tóp ꞌsứ đê, ꞌnọng ꞌchí ꞌhụ ꞌva té ai é hả? ꞌVa ꞌnê ꞌnọng ꞌcọ ꞌcốn chang khắp chang ꞌvạy ꞌmắn ꞌnọ. ꞌVa ꞌnọng ꞌchí pay ꞌhụ khắp ꞌhụ ꞌvạy ꞌmự đê, ai hên ꞌnọng khắp ꞌmự é đê. ꞌNọng ꞌhế đảy khắp đảy ꞌvạy hên ꞌhứ tưa ꞌnớ, khay ꞌnọng chắng ꞌchí ꞌva ꞌsứ tóp ꞌvạy. Cơn ꞌnọng é ꞌva ꞌtoi ai, ꞌva báu pên ꞌcọ ꞌnhá hua ꞌnọng é ꞌnớ. Ai té chu phả đê, chắng ꞌmá chang thỏi kéng chang tham hảư ꞌnhính cơn đê ai ơi. Ai tham hả ꞌnhính ók ꞌcứ đaư, ók căm năm ꞌma đaư ꞌmá ꞌsịn nả ai ơi. Hăm ꞌva ꞌnọng ꞌchí tản sáư hảư ai ꞌhụ ꞌnọng đa ꞌcọ hả nả nhéng ai khai cơn đê. ꞌNọng té ók ꞌcứ pú ướt kẻm ꞌnhung ꞌmá lo. ꞌNọng ók ꞌcứ pú sung kẻm ꞌmẹo ꞌmá lo. Lả báu hiẻo xã hội ꞌmá tìm cách tham quan ai ơi. Ê, ꞌnọng chắng ꞌmá chang ꞌva ꞌmuôn ꞌcọ đi ꞌnọ. Báu ꞌva, ꞌnọng ꞌmá hên ai ꞌnọng ép nả, học hỏi nả ai thôi nả. Té à, báu ꞌnhá ꞌva hên ꞌnị ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng đa, ꞌnọng kiên cặt sửa điêu, ai ơi. ꞌNgúa ꞌsướng ai hả lỏng pưa ꞌluống chaư cha. Cả ꞌnị ꞌpi ꞌchí nhẳn cắp ꞌnọng báu lặt ꞌcứn lăng. Hả ꞌva song ꞌháu ꞌluống sương căn chứ chung ꞌmặc pắn hế kiêu. Khăn ꞌnị ꞌpi báu bẻo, đưa ꞌnọng sương thái cán đùa săng ꞌná. Hua chaư ai ꞌcọ é sương tó ꞌnhính ꞌdệt ꞌnau. Ê, chu ai ꞌcọ é ꞌhốn pên chu, ꞌhôm hặt ai ꞌnị ꞌnọng đa, ai ꞌnị. Ví dụ é hảư mẳn pên chu hôm nen, é hảư mẳn pên chu ẻn ten khay cúm té bẻm ai ná nong đa, ai ơi. Hả, ai pá té à, dản ai bẻo nong sê đê. Ẻn ná, ai pá bẻo té té ná. Ôi. Cơn ai chao ba la phủ hại ai có há thứ tà tè. Ngơ ba bá chư có xả ai có há thứ mư lâng sòn tè. Lả chí so pá in pên chu hăm ba dản tô nả ning ai khai cơn đê. Dản tô ai mi chu pái lăng căng tó sư đê. Dản tô pi pá bẻo đưa nong kỉ khót quám bản đó qua. Tản khảu năn nhá ba ê nong đa, ai ơi. Ai có ba đê ta ba phủ lẻ đeo, ai há tí suốn chảu cặp. Kính péng lăm pi mưng có tí sing chảu sang au nơ. Há ba ching bá hảư phả ngang má da ching au. Ta ba phủ lẻ đeo ai há tí peng. Kính péng bá leng bá lao ai há tí sôm. Ta ba la bá lón đeo ai có pảu phớn đón má peng. Kính péng bá leng bá lao ai có pảu phớn đeng phớn lao má nhôm. Ai có pảu xà phòng mưng púa má xì. Kính péng bá lỉ ai có pảu xà phòng mưng kiều mưng lao má pô au lo. Ăn năm bó mưng chảu má áp xì cay. Xì cay hảư péng chăn. Chớ ni song háu chăn chớ đảy pản tin dản non song nong đa, ai ơi. Ta ba cốn sắm péng té những mựt pản phả có lai. Cốn sắm đa uôn nong những mựt pản há phôn lôm. Há ba 10 cốn kéng 20 cốn ta có báu mới là cứ là lé. Cốn chú cỏng đôm phả té báu mới nong đa, nong nhói cốn đi lai leo nong đa, ai ơi. Ba ba con na ai ơi. Hảy ai ba đi tới gần tê hả ơi. Ba há mi tơ lang sướng ai tê, nong chí sướng hên tê lô. Há ma dản tơ ai bẻo nong la thế năn nong. Ai ba bẻo nong nê. Cơn chao ba hên tơ ai ban. Cơn hai sang há nong hên ai cậu khay chang hai điêu ba lón đảy cắn man, lăng đun man. Lón há nong há hai há thảu pay máư si năn ai cậu chí báu chế nong tê à. Ai chí báu chế nong tê tê ná, ta ba ta thảu, ta ba thảu srăng khốt ai cọ bá lo. Hặc cắn tăn thảu srăng khó ai cọ ba bá dản. Nong đa ai ơi, song háu hặc cắn nả hên ni. Dản tô khốt pá lả ba dưa sư ai ơi. Dản tô quám pá ba, quám pá ai ba la sư lê. Pi bá pá xin bá mết luông bản đó qua. Dản tô na lăng đun ma, hên tô nhing uối phom, dản hí cốn thảu năn na, pi chí khảu sú son phủ ứn sia nhing lo sư lê. Ai chí chế nhing nạ khiu ươn bá mi sôm sang sư lê. Pi chí bá pản cắp nong sang téng lả hươn sư lê. Ta ba luông mặc péng ai mưng té nong đa, ai ơi. Ai có chớ kẻ sửa pộc bó khén. Ai có chớ bẻng sửa pộc bó mư tứ chở ai chớ kin sôm cu. Tản chu chí sú nhing điêu thế ná. Há ba luông há mặc cắn tê ai mưng té chớ túc chùm tê ai chớ au pá păn tô hàng lăm đe. Tản cốn đaư ai chớ chứ chăm cốn năn. Há ba luông mặc ai mưng té nhá án pi bươn nơ nong nơ. Án pi điêu pi chí chươn đe, án bươn điêu bươn chí lắp. Bươn lắp té dản tô song háu chớ lắp kẻm bươn hém dản tô song háu chớ hém năng. Song háu hặc cắn tàu phôm leng í, péng cắn tàu phôm lón, hặc cắn tàu khiêu lốn chăm phăn nơ nong đa nong cốn sương ai nơ. Xin tê ai ơi, ai ơi, cơn ma xin tê nong, nong cọ 10 pi chí thả 10 pi mong lăn ai ơi. 20 pi nhing cọ chí thả 20 pi chung chứ pi ơi. Chao ba pi pay muối tê nong cọ chí ba bẻng mốc bay hả ai ơi. Ai pay thẻng pay lo nong chí bẻng chảu hua cô bay thả ai ơi. Luông mặc khảu sôm son nong bá bó bẻng phang pay mơ lờ na. Kinh cốm nong chí bay hảư ai cù khay khóa nơ ai ơi. Tê à, nong đa ai ơi. Tản khót năn ai cọ chắng hê má sương nắt nắng chảu cắn đê. Ta ba ôi nong đa nong kiên cạt hua chảu ai à. Há ba luông sương ai chứ chăm mặc păn nen kiều. Ai cọ chí tỉnh sáư péng tê sưng sáng hẳn ba. Chí tỉnh sáư lả uôn nong sưng sáng hẳn mo. Ta ba có cốm phăn khắt song tốc lông lăng điêu nơ. Tai cắp kiều uôn nong bó đính má song nong đa ai ơi. Há ba luông háu mặc cắn tê nong đa ai ơi. Tản só tản xiểm păn khót nhá phăng nơ. Pươn só xiểm hỏi khót nhá phăng nơ. Nhăng cốn ai, nhăng cốn háu chứ au toi quám ai tản. Coi sá sổ au vay toi lứp kinh nà nhing nơ nong đa ai nơ. Cơn nong či chứ au săng ai ba cón nơ ai nơ. Cơn ai hao hả căn tê cô cho tu pơ lai tê đó hả mà. Hảy pi ya tu pơ lai đó, cô dản ta măn sai dản tang mưa nà, xin mà ư pi kéng đà, uốn nong ta mà ư tu thìm đó cô nà ai. Hả ba là nè, ổ căn cón ní nong, song hao cọ hính hót căn khay đó, chứ bây giờ lo ta săng đi nong đà ai ơi. Ổ căn hả ăn mết quán nó nọ, ta sư là pên sư thả lăng mặc nà, khay cọ hính mà po căn khay đó, cơn nong hả mi phua dù tang hăn thả đó à. Cô bơ mi ai ơi. Bơ mi quá, hao mà chứ bây giờ nong đi. Nong. Hao cọ hỉ báo sao hính mà po căn khay băn. Cọ mưng ngoái sư ni tu qua Facebook căn ai hè. Bó hở nong hả chương hả khơi mà sú xin. Ai či au nong pay in pay puống bản puống mương hả sáng sia buôn xin hả mà. Khay nong măn ai hả bá chương nong pay in pay tở in nưa sáng cơn khay khăn ai. Cơn ai au nong pay cư hươn ai nơ. Au pay in, au pay in. Cơn pay hươn ai ăn dản ai em ai pay sôm chaư cơn nè. Bơ nè. Au nong pay in. Chứ sôm chaư tê. Au nong pay in bon ưn hả măn hả. Cơn mai. Ai au nong pay in nơ. Pay in. Ô, nọ lô mọ meng đon. Ăn nê nong đà ai ơi, in măn pá đi, pá may ni ăn săn heng nọ. Mi lai nộc meng khăn hong heng nê nong nê. Nộc meng khăn hong, ô, cà pun ăn. In nê nong nê. Mứt căm pay cọ či au pay sú hươn ai quăn cọ. Dản ai em ai pay sôm chaư nong cơn. Ai em nong cọ ti sôm chaư, ai em ai cọ ti sôm chaư sia đê cơn khá nong dản ăn ai em nong mà sắp nong sia đê, mà sắp nong pay hươn sia đê. Cọ bơ hô lai lo, nong cọ lắc ma lo ba. Nong cọ lắc ma hả? Ừ, nong cọ bơ či hón hả pha hô cọ mưa nong ma ăn ba. Thế hả? Ừ. Nong lắc ma thời cơn. Cơn ia hươn ai. Cọ bơ ăn i bón sa ma in khắp muôn nê nong đà ai nê mai. In nê bón sa ma in khắp muôn. I bai hả sau khắp sau xe, bai hả sau chôm khắp chôm chiều, bai hả ăn du lịch. Ăn bản cư mương nọ nè, bản nẳng cuông mương Việt Nam hao, lơ ba phở bơ hê mi chu mi lôi, phở hê mi phua mi mia, lơ ma in cà pi đó nong đà ai ơi. Xin à, cơn lăng ai nhé, bó nong ma cơn nè hả? Ừ, ai chăng bó nong ma cà pi, ba cốn mặc căn lơ, ma mặc căn cà pi, ma ổ tô căn, cốn đảy căn pô pui đó nong đà ai ơi. Cơn khay nong pên mi ai chớ đảy bảo đê. Pên mi ai, ai chảu nong pên cư hươn ai nơ. Cọ nhá hính po căn tưa tê khuê xin, ai chắc ti sa nong khan ni, cọ thả lăng lu nhá po căn tưa máư cơn ni, khay nong cọ či pay chảng pay thuê pay phải đảy ngưn cơn ni. Ôi, či pay chảng pay thêng đi, ai, chả ai pay choi, ai cơn ai pay choi nơ. Cuông nong dú quá, cuông nong nhảy căn nong là cuông mà. Cơn nong mi phua mà cọ, nhảy căn là ma đó cọ. Nong mi phua là nhảy căn nong nhá, au sửa, au sửa ma. Chứ mà sú ai quá. Nong bó nong ma sú in xin na ma khay ai, chăng hê ba ổn nong pay cư hươn, ma pay hươn cọ cọ lao ê là nong či bơ pay hô đồ. Ôi, cơn mà nó cơn pay hươn cho ai nó cơn đó. Tang pay hươn ai pay đi. Nong bơ pay ni ai thảm phung hư. Nong pay chảng đảy phải đảy ngưn ma, là au quả au cắp ma tỏn ai em ai cón quá. Xin na cơn, chứ au quả cắp ma tỏn ai em ai cón à. Khay nong ma la lo, nong hón mi săng ba. Khay cọ pay cọ hả lấy hả ai em ai pay hón nả khay ta em ai cón ni à, em ai đảy nả đảy ta cón nả no. Cọ bơ mi ta săng pay, nong či săng khửn hươn ma đê, nong cho au quả au cắp noi quá. Nì, chăng ba xin đi. Máy, máy, máy. Máy, máy. Máy, máy, pay ai cón ni máy. Khay nong bai, khay nong pay, ba lon ai em ai pay sôm chaư nong. Sôm chaư máy. Hả sôm chaư, ai sôm chaư, sôm chaư ai em ai, sôm chaư ai cọ sôm chaư ai em ai đó. Máy. Ô, cơn ai hả chớ đa au thơ đó. Máy, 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 máy.